Kemuni Jiova, na Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou duabau ga, ka sega tale e tautauvata kei kemuni. O i kemuni na Alifa kei na Omeka, na itekitekivu kei na icavacava. Keimami reki ka marau ni keimami mai tiko ena lotu ni veivakatikori vei iratou na nomuni lumuti ko ni digitaka me ratou mai qarava na veitabaniwere duidui ko ni sa kacivi ira kina na Kalou. Ni vakalougatataka na lotu bibi oqo, vakasavasavataka na loma i keimami kei na yalo i keimami, ka mai vakayacori duadua ga kina na lomamuni. Keimami sa masu ena yaca ga i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Sa veikidavaki saka tiko ena lotu ni noda veivakatikori edaidai ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Na noda lotu ni veivakatikori e lotu saka tale tiko ga ni veikidavaki. E walu na vuvale vakaitalatala, dikonesi, era tiko vata kei keda ena loma ni yabaki oqo. Da vakavinavinaka saka kina vakalevu, eda na kidavaki ira saka tiko ena veivakatikori, ena vakatikori saka tiko e va na ilesilesi. E va tale na ilesilesi era tiko rawa vata kei keda edaidai. Era na qai vakatikori mai vua na gone turaga na qase levu ena nodra itutu vakavunivola ena loma ni noda lotu. Na lotu nikua keirau na veivuke saka tiko kina kei na gone turaga na qase levu vakacegu, tiko saka ena keda maliwa, Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa, era na vakaitavi saka tiko ena kena votai na ivakayakavi ni Turaga, vaka saka tale ga kina na vosa ni Kalou vei keda ena siga edaidai. Vakacaca oya na veika eso eda na qarava saka tiko ena noda lotu nikua, ka da sa nuitaka vata ni da na sobuti vakatautauvata kina ena nona veiceguvi kei na nona veivakataudeitaki na Tamada sa cecere sara. Sere meda vakacaucautaka kina na noda Kalou, 354 ni sere. Turaga ko ni sa lewa na veivanua kece ga, keitou kerea tu edai ni bau nanumi Viti mai. Meda sa tu cake, sere vua na noda Kalou. Qarava saka na Kalou ena masu. Kemuni Jiova na neimami Kalou, na Tamai keimami vakalomalagi. Na sere keimami sa tusanaka kina na neimami vakabauti kemuni. Sa vakadinadinataki oti ena nodra bula na neimami qase ena veigauna kei na kena bolebole. Kevaka o ni yali na Kalou, keimami na sega ga ni rawata e dua na ka. Sa tubu na itovo vou kei na veibolebole vou e tara mai na neimami vanua edaidai. Ia sa sega ni veisau, sa dei tu ga na Kalou na neimami vakararavi vei kemuni na neimami Kalou. Na neimami tekitekivu, na neimami cavacava tale ga. Keimami na tamata, keimami tekivu koso, keimami na cava koso. Ia keimami gadreva ga na Kalou me keimami sema vei kemuni na Kalou sa tawa tubu. Na Kalou ni sa tawa mudu, sa sega na nomuni tekitekivu, sa sega tale ga na nomuni cavacava. Na Kalou, o ni sa bula ga vakaikemuni. Ni vakadeitaka na Kalou na neimami vanua lomani oqo, na nomuni lotu, na kena veiqaravi. Siga edaidai, keimami mai qarava saka tiko na lotu ni veivatikori. Na va na ilesilesi ena loma ni neimami tabacakacaka, a sema tale ga kina na ilesilesi vakaveivuke ena valenivolavola levu ni neimami lotu e Suva. Keimami sa tu na iwasewase o Suva edaidai ena veitokonitaki ni kena cicivaki ka liutaki tiko na lotu ena neimami vanua lomani oqo. Keimami sa nuitaka na Kalou ni o ni na ceguvi keimami ka vakasinaiti keimami. Vakararamataka na vu ni yalo i keimami me keimami kila na neimami itutu, me keimami donu ena nomuni serau, me keimami matata ena itavi keimami vakaitavi kina. Me laveti, me vakacaucautaki tiko ga na Kalou na yacamuni ena veigauna kecekece ga. Keimami sa masulaka na veiliutaki ni lotu e Viti edaidai. Nodra bula na gone turaga na qase levu. O ira era veivuketaka na veiliutaki ni lotu. Keimami sa kerea na Kalou me keimami sa vakataudeitaki vakatautauvata, a liutaki tiko ga na nomuni lotu mai vei kemuni na ivakatawa ni sipi levu. Kei masulaka tale ga na neimami vanua lomani vei ira era veiliutaki ena neimami matanitu, gone turaga na peresitedi, na Prime Minister, kei ira na kena veitarataravi ni liga ni veiqaravi ni veiliutaki. Keimami sa masulaka Turaga na nodra bula vei kemuni. Me ra sa vakadeitaki, me ra vakaukauwataki ena gauna bolebole e lako curuma na neimami vanua. Na vuku, na lewa matau, me drodro mai vei kemuni na Kalou, me liutaki tiko ga kina na neimami vanua ena veigauna kecekece ga. Keimami sega tale ga ni guilecava na veibolebole e vuqa era tara tu na neimami bula kei na neimami lakolako. Ena bula vakaiyau, ena bula vakabisinisi ni vanua oqo. Keimami sa masulaka tale ga na Kalou na dredre e sotavi ena nodra bula na luvei keimami, o ira na itabagone. Na veibolebole e vuqa. Keimami sa nuinui ka vakararavi duadua ga vei kemuni na Kalou. Ni na neimami tiko na nomuni veivakataudeitaki ena veigauna kecekece ga. Sa dua na lotu taleitaki vei keimami. Na lotu ni vula vou edaidai, keimami kidavaki ira saka tiko kina na nomuni tamata. Keimami na mai veitokani voli ena loma ni tabacakacaka oqo, ena valenivolavola liu ni nomuni lotu. ena veitaba ni were duidui era sa kacivi kina. Keimami sa nuitaka na Kalou ni o ni na vakalougatataki keimami, vakataudeitaki keimami vata ena nomuni loloma ena itekitekivu ni yabaki oqo. Cabori tale ga vei kemuni Turaga na lotu ni veivakatikori. Keimami sa kerea me keimami sa sobuti ka vakataudeitaki kina mai vei kemuni na Tamai keimami. Ni qai rogoca na neimami masu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Vakasavasavataki keimami ena nomuni dra talei. Masu sega ena yaca tani, ena yaca i Jisu ga na neimami isoro donu ka neimami iVakabula. Me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere. Na oti na sere ni tacake, sa na curu saka tiko i kea na veikidavaki ena mataka edaidai. Sureti saka tiko na vunivola ni bula raraba me ra na qai dolea na vosa ni veikidavaki. Ia keva e sega, sa nuitaki tiko ga vei kemudou na itokani me na qai dua me vakaitavi ena kena dolei na vosa ni veikidavaki. Vinaka saka vakalevu na sere. Kaya saka na daunisame, a nomuni vosa na cina kina vei keimami ki na rarama ki na neimami sala. Sa tiko saka na gone turaga na Qase Levu Vakacegu ena noda loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena nomuni dela ni vanua vakaturaga, teitei civa vei ira sa gone turaga na Tui Vanua Levu. Ena vukudra saka na gone turaga na italatala qase, vukudra saka na veitacini vakaitalatala ena loma ni lesilesi ni Bose ko Viti, ena loma ni tabacakacaka o Suva, vukudra saka na veiqase ni veivalenilotu kei na veituirara, vukudra saka na lewe ni vavakoso ena loma ni tabacakacaka o Suva. Sa ka dokai saka vei au meu tu cake ena mataka talei edaidai, keimami cavuta na neimami vakavinavinaka ena vuku ni nomuni vakaio, na nomuni sega ni bureitaki kemuni ena veisureti lekaleka e yaco saka yani ena nomuni dela ni teveli ni veiqaravi. Ni biuta laivi kece vakatikitiki na veiosooso dodonu mo ni vakaosoosotaki kemuni kina. Ni vakaio, ni vakayacora saka na veisureti na nodra gone turaga na italatala qase, mo ni mai dewadewa bula ni lomai keimami, loma ni Kalou ki vei keimami, ka vakauasivi na lotu bibi ni veivakatikori kei na lotu ni veikidavaki, mai vakayacori saka tiko na mataka talei edaidai. Sa ka levu saka na neimami vakavinavinaka, sa ka levu saka na neimami doka na nomuni tiko rawa ena mataka talei edaidai. Sa tusa tale ga na bolebole ki vei keimami na gone, keimami muri kemuni saka tiko yani. Dina ni sa kala sobu tiko na matanisiga, ni sega ni yalolailai na nomuni vakaio, na nomuni tu cake ka qarava na itavi, na itavi sa veikacivi saka tiko kina na Kalou ki vei kemuni. Ni dabe saka na gone turaga na Qase Levu Vakacegu, ena vukudra saka na gone turaga na italatala qase, vukudra saka na veitacini vakaitalatala ena loma ni lesilesi ni Bose ko Viti, ena loma ni tabacakacaka o Suva. Au mai tu cake, au mai kidavaki kemuni saka tiko vakalekaleka. Sega ni balavu, sa vaka saka yani na kena levu. Vinaka. Na ikarua saka ni noqu veikidavaki, sa na vagolei saka tiko ena ilesilesi ni Bose ko Viti ira na vukivuki ni vunivola ni veitabana ena noda loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Dabe saka tiko na vunivola ni bula raraba, Talatala Mosese Salusalu kei na vuvale. Dabe saka tiko na vunivola ni tabagone, Talatala Viliame Tuinadau kei na nodra vuvale. Dabe saka tiko na vunivola ni soqosoqo ni marama, Talatala Mereia Toko kei na nodra vuvale. Dabe saka tiko na marama dikonesi, Meresiana Sadrata, na ilesilesi saka ni Family Life Ministry ena loma ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena tabana ni bula raraba. Dabe saka tiko Lote Raboila, na vunivola ni vakau itukutuku ena noda loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Dabe saka tiko na italatala Vonivate Nayawavosota, na chaplain ni John Wesley College. Dabe saka tiko na gone turaga na italatala veivuke ena noda loma ni tabacakacaka o Suva, Talatala Onisimo Rokoliwa kei na nodra vuvale ena mataka talei edaidai. Dabe saka tiko na gone turaga na italatala qase vakacegu ena loma ni wasewase levu o Nabua, Talatala Tevita Vuniwaqa kei na nodra vuvale. Sa ka dokai saka vei au na mataka talei edaidai, ena vukudra saka na gone turaga na italatala qase, ena vukudra saka na Qase Levu Vakacegu sa dabe matada na mataka talei edaidai, meu cavuta saka na neimami veikidavaki, keimami kidavaki kemuni saka tiko na veitacini vakaitalatala o ni sa kacivi ena ilesilesi ni valenivolavola ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka vaka tale saka ga kina na ilesilesi ni talatala veivuke ena loma ni tabacakacaka o Suva. Sega saka ni guilecavi na talatala qase vakacegu, Talatala Tevita Vuniwaqa. Keimami sa marau na loma ni tabacakacaka o Suva ni rawa ni o ni digitaka nomuni mai lotu vata kei keimami na mataka talei edaidai. Kemuni saka na gone turaga na italatala, veitacini vakaitalatala, veitacini vakamarama vada ni turaga, o Suva sa dau matau saka tu vua na qarava na ilesilesi ni Bose ko Viti. Sa tu vakarau o Suva me tokona saka na valenivolavola, na kena qaravi na ilesilesi ni Bose ko Viti, vaka kina na ilesilesi sa yaco saka mai na loma ni tabacakacaka, meda mai duavata na kena qaravi na cakacaka vinaka i Jisu Karisito ena loma ni valenivolavola ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa kerea saka na veivosoti, ke sega saka ni taucoko na neimami kidavaki kemuni ena mataka talei edaidai, sa kerea saka tiko na veivosoti. Tiko saka kina na vunivola ni veitabana ena koniferedi ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vaka kina kemuni na vukivuki ni vunivola, vukivuki ni talatala ena loma ni tabacakacaka o Suva, na talatala qase vakacegu ena loma ni wasewase Nabua. Au mai tu cake saka na mataka talei edaidai meu cavuta na neimami vakavinavinaka kei na neimami vakanuinui vinaka ena loma ni tabacakacaka o Suva, ni na dua na yabaki vinaka ni da cakacaka vata ka veitomanitaka vata na cakacaka vinaka i Jisu Karisito ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni mai tiko saka kina na ilesilesi, au tu cake saka meu kidavaki kemuni vakalekaleka, sega ni balavu, sa vaka saka yani na kena levu. Vinaka, au sa vagolea na ikatolu ni noqu veikidavaki ena loma ni tabacakacaka o Suva, ena valenilotu e Tamavaiwai, valenilotu e Seve Street, valenilotu o Kalili, valenilotu o Visari, valenilotu o Sikemi. Ena vukudra na gone turaga ni talatala qase, sa cavuti na vakavinavinaka na kena qaravi voli mai na itavi ena loma ni tabacakacaka o Suva ena veigauna sa oti me yacova na siga talei nidai. Dina ni levu na gauna sa tau bibi na itavi, dina ni levu na gauna e tau vakasauri na itavi, E sega ni tu vakasuka o Suva. Na nona vakaio tiko ga, na nona colata tiko ga na kauveilatai, na kena qaravi na itavi. Vakauasivi ena loma ni valenivolavola ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena loma ni wasewase o Suva, ka vaka kina ena kena tabacakacaka. Sega saka na ka tu na lotu i Suva me dolea lesu kina na nomuni dau vakaio ena loma ni lotu, ena cakacaka i Jisu ena loma ni tabacakacaka o Suva. Sa dau masu tiko ga na nodra qaqa ni masu na gone turaga na italatala qase, me veivakalougatataki tiko na Kalou levu sa tabogo, me liutaki keda tiko na kena qaravi na itavi, na itavi sa veikacivi kina o Jisu ena loma ni tabacakacaka o Suva, ena veigauna sa oti, ena gauna oqo, vakauasivi na veigauna sa tu e matada. Tiko saka kina na valenilotu ena loma ni tabacakacaka o Suva. Au mai tu cake, au mai cavuta dua na veikidavaki lekaleka, sega ni balavu, sa vaka saka ya na kena levu. Na ikava ka iotioti tale ga ni noqu veikidavaki, au sa vagolea tiko vei kemuni kece na sema tiko mai na volamata, na vatavata ni valenilotu levu na Centenary ena mataka tale nidai. Sa cavuti na vakavinavinaka ena vanua yawa ni tiko voli mai kina, mai vanua tani, na noda yasana e 14 ena noda vanua. Sa cavuti na vakavinavinaka na nomuni tokona tiko mai, na kena masulaki tiko mai na lotu bibi, na lotu ni veikidavaki, ka vaka kina na lotu ni veivakatikori vei iratou lewe va na italatala ena mataka tale nidai ena valenilotu levu na Centenary. Sa masu na iSuva me drodro na veivakalougatataki ki na vanua ni sema tiko mai kina ena mataka tale nidai. Ni mai tiko saka kina na gone turaga na qase levu vakacegu. Tiko saka kina na veitacini vakaitalatala, vunivola ni veitabana ena noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Tiko saka kina na lewe ni vavakoso ena loma ni tabacakacaka o Suva. Au mai tu cake, au mai tauca na veikidavaki lekaleka, sega ni balavu, sa vaka saka ya na kena levu. Ena Cakacaka, kena wase 28, 1 kei na 2. Ia ni keimami sa yaco bula ki vanua, keimami sa qai kila ni yaca ni yanuyanu koya o Melita. A ra sa lomani keimami o ira na itaukei ni vanua. A ra sa vakawaqa na ibinibini buka. A ra sa kauti keimami ki vale ena vuku ni liliwa kei na uca. O yau saka, ni sa tiko saka na turaga na qase levu vakacegu, sa tiko saka na turaga na italatala qase ni wasewase na tabacakacaka o Suva, ni sa tiko saka na lewe ni tabacakacaka o Suva. Au sa toka mai ra, au sa nanuma cava meu na tekivutaka kina na noqu vosa ni veikidavaki. Au nanuma meu sa tukuna o Suva sa Suva ga. Via vaya, o sa via vavuravura tale so na itukutuku qo. Ia, au via kaya tiko ga na itukutuku ya ni sega ni se veisau o Suva. Mai na gauna keitou se tu kina i ke, yabaki tolu ni mai lako vakalekaleka so vei keimami era sa qai mai tiko vakadua, sega ni veisau. Mai na vinaka ki na vinaka sara, au sa vakavinavinaka. Vakavinavinaka na veiqaravi. Ena veitalanoa, ena tiki ni Vola Tabu mai cavuta tiko vei keda, e vaya na ka keitou vakila, na kidavaki ena mataka nikua. Keimami sega ni vulagi, vaka keimami vakatakatai ena nomuni veiciqomi vakayalo, kemuni na lewe ni tabacakacaka o Suva. Vakavinavinaka kina vei kemuni. Ena vukudra saka na ilesilesi eratou na vakatikori saka tiko ena mataka edaidai. Na italatala Lote Raboila, noda vunivola tuvawawa ni dauvakau itukutuku. Ka vakasa tale ga kina na italatala mai John Wesley, o Vone Naivosoata, tiko tale ga o Dikonesi Meresiana Kurucava, marama ni Nadroga, a nona ita veiqaravi saka tiko ena Family Life Ministry, ka tiko ena tabana ni bula rarama. Tiko saka tale ga o talatala Samuela Delai, turaga ni Qarani mai Gau, ka ivukevuke saka tiko ni vunivola ni bula raraba. Tale ga kina na turaga na italatala ni tabacakacaka o Suva, turaga talatala veivuke loma ni tabacakacaka o Suva. Keitou via cavuta kei na vuvale kece, vosoti au na wekaqu kevaka au sega ni cavuta e dua. Vuvale kece keimami sa tiko saka qo, me keimami vakavinavinaka ena vuku ni veikidavaki. Keirau sa toka mai vale ena mataka nikua vakaveiwatini. Au sa tukuna, o Centenary sa caka oti na vakayakavi ni Turaga. Daru lako Nausori. Keirau qiri Nausori, tukuna mai Nausori, ena qai caka macawa mai. Dina, au tukuna daru sa lako tu mada e gaunisala. Kevaka sa donu i valelevu, daru curu i valelevu, ke sega daru sa lako tu ga yani. Keirau mani lako mai, keirau sa lako tu ga. Au nanuma sara na nona vosa na turaga na italatala qase Urea Logavatu. Sa kalougata o ira sa dau lako, era na lako tu ga. O koya beka o koya keirau lako tu mai kina ena mataka ni, au sa vakavinavinaka ena vuku ni vosa ni veikidavaki. Vaka au sa kaya oti, keitou marau vakavinavinaka kina ena vuku ni neitou kidavaki. Vaka tale ga kina vei ira na itokani eso keimami kidavaki vata ena mataka nikua. Vakavinavinaka ni lotu oti keda na italatala qase vakacegu ena iwasewase Nabua. Au sa raica ni ra sa bulabula vinaka sara na nodra mai vakacokotaki saka tiko ena loma ni nodatou tabacakacaka oqo Suva. Au na sega ni taura vakabalavu na gauna oqo. Au sa vakavinavinaka tiko ga, au vakavinavinaka tiko ga. Oqo keirau sa qai kidavaki. Keirau lotu tiko mai Nausori, keirau sega ni kidavaki. Oqo keirau sa qai kidavaki. Ia oqo ena macawa tu mai keirau sa na tekivu me keirau sa na lako tu mai, me keirau mai lotu ni keirau sa bau kidavaki. Ni tiko sobu saka na turaga, na marama, turaga na italatala qase, turaga na qase levu vakacegu, tiko na turaga kei na marama mai dolea vakalekaleka sara na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka, veivakatakatai sa tau ena mataka edaidai, sa vaka sara na kena levu. Oqo me da qarava saka kina na veivakatikori. Kemuni saka na turaga na italatala qase, ena vukudra na ivavakoso ena wasewase ko Suva, ena kena veiliutaki, turaga, marama, kei na veitokani era tiko rawa. Sa ka dokai ka marautaki meu soli iratou oqo na italatala Samuela Delai, marama dikonesi Meresiana Sadrata, na italatala Vonivate Nayavusoata, kei na italatala Onesimo Rarokoura Rarokoliwa, yani ena veitokoni ni nodratou matavuvale, me ratou vakatikori ki na cakacaka dokai eratou sa kacivi kina. Koya na ilesilesi vakavunivola veivuke ni bula raraba, tabana ni vuvale ni bula raraba, talatala ena koronivuli na John Wesley, kei na talatala veivuke ena tabacakacaka ko Suva. Kemuni na noqu itokani, na italatala Samuela Delai, dikonesi Meresiana Sadrata, talatala Vonivate Nayavusoata, kei talatala Onesimo Rarokoura Rarokoliwa, kei iratou na lewe ni nomudou vuvale. Ni sa tiko saka tale ga na lewe ni wasewase lomani oqo. Au gadreva meu tukuna taumada eke na veika eso sa volai ena kosipeli i Luke ena iVola Tabu Vou. E a masumasu tiko na noda Turaga ko Jisu Karisito ena bogi taucoko, ni bera ni qai digitaki iratou ka talai iratou yani na nona iapositolo e 12. E tukuni tale ga ena nodra cakacaka na iapositolo, ni ra lolo tiko ka masumasu na iapositolo, ni bera ni rau digitaki ka talai yani ko Paula kei Panapasa ena cakacaka levu ni veivakalotutaki eda sa kacivi kece kina. Au sa masuti keda kina na veiwekani, meda cabora na noda masu vata, ni bera ni da vakatikori iratou na italatala kei na vada ni Turaga ki na cakacaka sa kacivi iratou kina na Yalo Tabu. Sa koto saka oqori na noda masu, meda sa masu mada. Kemuni na neimami Kalou, keimami sa cabora yani oqo ki vei kemuni, nomuni lumuti ko ni sa lesi koya mai ki vei keimami. Ni ceguvi ira ka vakadeitaki ira ki na veiqaravi ko ni sa kacivi ira kina ena iwasewase ko Suva. Ni qai sobuti keimami vata edaidai ena nomuni Yalo Tabu. Ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Na italatala kei na vada ni Turaga, noqu itokani ena Turaga. Au gadreva meu tarogi kemudou ena so na taro me ivakadei ni nona kacivi kemudou ka digitaki kemudou na Kalou ena itavi dokai oqo. Sa nuitaka tale ga na nomudou isau ni taro dou na dui sauma, dou cavuta vata ia dou na sauma yadudua, e? Dou sa vakabauta ka vakadinata ni kacivi kemudou ki na ilesilesi bibi oqo na Kalou. Ni sa cakacaka ni Yalo Tabu ena veileti sa vakayacori vei au. Vinaka. Dou na dau vakayagataka na vosa ni Kalou sa tu ena iVola Tabu me idusidusi ni nomudou qarava na itavi dou sa kacivi kina. Dou na dau raica me kua sara ni yaco na lomamudou, ka me yaco ga na loma ni Kalou. Au sa vakabauta ni sa vukei au kina na Kalou. Vinaka. Dou na dau yalodina ena veigauna mo dou valataka na dina kei na dodonu i Karisito, ka vorata na ivakavuvuli kece ga e veisaqasaqa kaya. Ka sa yalataka meu na cakava vakakina ena veivuke ni Yalo Tabu. Dou na dau veivakasalataki ka ia na veivakadodonutaki ena yalololoma vei ira era gadreva vakakina, ka na dau nanumi me tau na lewa ena nomudou lomana na Kalou. Au sa yalataka meu cakava vakakina ni sa vukei au kina na Kalou. Da sa sureti saka na ivavakoso meda na tucake taucoko. Sa koto tale beka ga e vica na taro meda na sauma. Kemuni na itokani ena vakabauta, ko ni sa vakabauta ni sa talai mai ko na italatala Samuela Delai, Dikonesi Meresiana Sadrata, Talatala Vonivate Nayavu Sowata, kei Onisimo Rarokoura Rarokoliwa, me qaravi kemuni ka tiko ena kemuni maliwa kei na nona vuvale, me qarava na cakacaka ni nona veivakabulai na Kalou. Ko ni yalataka li mo ni dau tokoni iratou kei na nodratou matavuvale ena nodratou cakacaka kei na nodratou itutu vakalotu. Ko ni yalataka li mo ni dau rogoci iratou ena yalololoma ka masulaki iratou vagumatua vua na Kalou, me sa rawata vinaka kina ena talairawarawa na nodratou dui tavi vua na Kalou kei na tabacakacaka sa lesi me ratou veiqaravi kina. Na noda masu sa koto oqori, meda sa masu mada. Keimami sa vakavinavinaka ena nomuni lesuya mai na nomuni talai vei keimami. Keimami sa gadreva mo ni vauci keimami vata ena yalodina kei na reki vakayalo. Keimami sa masulaka me sa doudou ni kaburaka na nomuni vosa bula na Kalou. Dau lomani ira na tamata ka me tara cake kina na bula vakayalo ena nomuni lotu, ena lomai keimami kece ga. Ena vuku i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Ni sa tiko sobu tale na itokani, ratou tu cake tiko ga o ratou na vakatikori. Kemudou na noqu itokani, na italatala Samuela Delai, vada ni turaga Meresiana Sadrata, talatala Vonivate Nayavu Sowata, kei talatala veivuke ni tabacakacaka o Suva, Onisimo Rarokoura Rarokoliwa. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Na itutu sa lesi, au taura ena Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Au sa solia kina ki ligamudou yadudua edaidai na ilesilesi bibi ka dokai vakavunivola ni bula raraba, tabana ni vuvale, talatala e John Wesley, kei talatala e veivuke ni noda tabacakacaka ko Suva. Me sa maroroi kina na nodra bula vakayalo noda ivavakoso. Me sa tu vei kemudou na kaukauwa ni cakacaka vakaitalatala kei na vada ni turaga ena veitabana ni veiqaravi ena loma ni wasewase o Suva, vaka tale ga kina ena loma ni Lotu Wesele. Na kena lagilagi kei na kena kalougata kei na kena vakacegu. Sa ka marautaki vei au meu sa kidavaki kemudou ki na itavi oqo, kau sa solia kina vei kemudou na liga imatau ni veitokani ena cakacaka ni Turaga. Sa ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda na noda Kalou. Na ka dou sa dabe sobu tale. Kerea na matasere, dua na sere me kauti keda ki na tepeli ni vakayakavi ni Turaga. Dou sa sureti saka na itokani kei na matavuvale, gole cake mai vakaivotavota ena tepeli vakayakavi ni Turaga. Eda masu. Era sa cuva sobu ena nomuni serau na nomuni tamata, era semata yani na veiqaravi ni nomuni lotu ena siga edaidai ki na veisiga ni mataka. Keimami sa vakararavi tu ga vei kemuni na itaukei ni bula kei na lewa. Ni ceguva na nodra bula ni ra vakaitavi tiko ena yagomuni kei na nomuni dra, sa ivaqa uasivi duadua ni lakolako oqo. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Sa kakana dina na lewequ, sa wai ni gunu dina na noqu dra. Dou sa vakani ka vagunuvi kina ena siga edaidai. Dou lako yani ena vakacegu. E sa tiko vata kei kemudou na Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Eda sa masu. Kemuni rokova ka doka na nomuni tuvatuva. Nodra bula na nomuni tamata era sa talai edaidai ena nomuni were, me ra veiqaravi kina, me tubu na nomuni lotu, me vakayacori na lomamuni e Viti kei Rotuma, vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Ni vakalougatataka na bula, na vuvale kei na veiqaravi era sa ligamuni ena ilawalawa oqo, ia me ra sa vakadeitaki. Dou kila au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga, ka yacova sara na iotioti kei vuravura. Ena yaca i Jisu Karisito, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Na gauna me wiliki saka kina na noda lesoni. Vinaka. Na noda lesoni ena mataka vinaka nikua, ena rua tiko na noda lesoni. Na imatai ni noda lesoni sa kune tiko mai na Veiyalayalati Makawa, ena vola i Same Tevita, kei na wase 133, tikina e 1 kei na 3. Noda imatai ni lesoni sa kune tiko mai na Same Tevita, wase 133, tikina e 1 kei na 3. Kevaka sa kune, sa noqu itavi meu rokataka yani. Raica na kena yaga kei na kena matavinaka, ni ra sa tiko vakayalovata na veiwekani. Sa vaka na ilumu talei ena uluna, ka tiriva na kumina, io, na kumi i Eroni, ka sa tiri sobu ki na itutu ni nona isulu, ka vaka na tegu mai Erimoni, ka lutu sobu ki na ulunivanua ko Saioni. Ni sa vosa ko Jisu me yaco mai ki na ka ni veivakalougatataki, io, na bula ena sega ni mudu. Na ka na ikarua ni lesoni sa kune mai na Cakacaka, Cakacaka na kena wase 2, mai na tikina e 42 me yacova na tikina e 47. Cakacaka ena kena wase 2, 42 kei na 47. Kevaka sa kune, sa vaqo na kena rorogo. A ra sa qarava matua na nodra ivakavuvuli na iapositolo kei na veilomani, kei na dauvemadrai kei na masumasu, a sa kani ira kece ga na rere, a sa levu na ka e veivakurabuitaki kei na vakatakilakila era sa kitaka ko ira na iapositolo. Ia ko ira kece ga sa vakabauta era sa tiko vata, a ra sa dui solia na nodra iyau yadua me ra taukena vata. A ra sa volitaka na nodra vanua kei na nodra iyau, a ra sa vota ki vei ira kece ga me vaka na nodra dui dravudravua. A ra sa gumatua sara ena lako ki na valenisoro ena veisiga, a ra sa lomavata, a ra sa dauvemadrai ena veivale, a ra sa kania na kedra ena marau kei na yalodina. Ni ra sa vakavinavinakataki tiko vua na Kalou, a sa vinakati ira ko ira na tamata vakayadua ga. Ia na Turaga sa vakaikuritaka ki vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu ena veisiga na tamata era sa vakabulai tiko. Rokovi na ka ni Kalou na lesoni sa mai likoti. Ni na oti saka tiko na nodra itavi na noda qase levu vakacegu ena vakasama vakayalo, sa na qai vakaitavi tiko ena vukudratou na vakatikori edaidai. na italatala Onesimo Rarokoura Rarokoliwa. Ena dua tiko na nodra itavi vosa, era sa na qai tinia saka tale tiko ga na noda lotu ena siga levu edaidai. Na sere sa vakarautaki, 283 ni sere. Mo ni vosa mai Turaga, au vakarorogo tu. Vosa mai niu sa gadreva meu rogoca sara tu. Au vakarorogo tu ki vei kemuni Jisu, vu ni bula, vosa tu. Meda sa tu cake, sa sere vua na noda Kalou. Vei kemuni na neimami Kalou, na veisolisoli vakalougatataki tu kina na neimami bula ena veigauna kecekece ga. Keimami na sega ni rawa ni dolea rawa. Kemuni o ni sa cabora na nomuni bula me ivoli me rawati kina na neimami sereki kei na neimami vakabulai. Ia sa tiki ni neimami bula ga na Kalou, me keimami muri kemuni ena yalo ni vakacacabo. Na veleti ni soli era dodoliga kina na ivavakoso edaidai. Keimami sa nuitaka na Kalou ni o ni na tuberi keimami tiko kina me ka vakayalo, ka savasava, me ka dodonu na neimami soli ka kei na neimami vakacacabo tiko ena vuku ni nomuni lotu. Keimami masu ena vuku ga i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Eda vakavinavinaka ena sere, matasere ni Centenary, na sere totoka eda rogoca tiko, laveti tiko kina na yaloda ena siga edaidai ena lotu bibi ni veivakatikori ena siga ni Turaga edaidai. Cavutu na ivalu i Karisito. Vakanuinui ni ra lawa na qaqa na tamata ni Kalou, kei na tomani na itavi ena vuravura sa veikacivi kina ko koya, sa tiko tale ga vata kei keda. Eda sa cuva sobu ena masu. Ni vakalougatataka na nomuni vosa keimami na rogoca. Mo ni vosa vei keimami. Sega ni neimami na vosa, na vosa e nomuni. Keimami sa kerea mo ni vakayagataka na neimami bula na idewadewa ni kena tukuni na lomamuni, vakauasivi na kena matanataki na lomamuni e vuravura ena itavi duidui o ni sa kacivi keimami kina, me vaka keimami sa tiko kina ena siga ni Turaga edaidai. Ena yaca i Jisu Karisito, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Au cavuta na vakavinavinaka vua na talatala qase ena kena nanumi me noqu na vunau ni veivakatikori ena lotu bibi edaidai. Ka ni marau ni da mai talaca tiko ena lotu ni vakatikori eratou na vakailesilesi ni Bose o Viti, na italatala veivuke ena tabacakacaka o Suva kei na matavuvale. Sa koto kina noda vakanuinui vinaka ena cagi donu na bula, cagi donu na veiqaravi, me vaka e koto kina noda vakabauta kei na noda vakanananu ena lotu bibi ni veivakatikori eda lako tiko mai kina vakaivavakoso ni lotu, eda mai vakaraitaka noda veitokoni. Keimami vakanuinui vinaka ni na cagi donu na ilesilesi sa koto me tamudou na turaga, na marama, ena ilesilesi sa veikacivi kina na Kalou. Ni da vakamuria tiko na lotu ni veivakatikori edaidai, sa kena inaki meda raica tale mada vakavinaka na bula vakaivavakoso eda kacivi kina. Ena koto i kea na uto ni noda ivunau ena siga edaidai. Oqori na vuna e digitaki kina na lomaqu meu vunau ena Cakacaka kei na wase e 2, tikina e 42 ki na 47, na imatai ni vavakoso lewe ni lotu vaKarisito ka duri mai Jerusalemi ni oti na sovaraki ni Yalo Tabu ni Kalou ena siga ni Penitiko. Matata ena lesoni oqori na noda itavi vakaivavakoso, o ira na iliuliu ni lotu vata kei keda na lewena. Sa koto kece ena lesoni oqori na noda itavi eda veivakananumi tale kina ena siga edaidai. Sa sabolo vinaka ni vavakoso me dau rai kina na noda ivavakoso ena veigauna kece ga. Ko ni raica tale e dua na vavakoso, rai ga na ivavakoso ka duri mai Jerusalemi ka tubu kina na lotu e vuravura ka yaco mai na siga edaidai. Sa na totoka na bula vakayalo ni lotu. Sa na tubu tale ga na lotu. E va na vakasama bibi au gadreva me vosa tale kina vei keda edaidai, na imatai ni vavakoso lotu mai Jerusalemi. Na imatai sa i koya na tikina e 42. A ra sa qarava matua na nodra ivakavuvuli na iapositolo kei na masumasu. Na ivakavuvuli ni iapositolo sa i koya ga na kena vulici ka kilai na vosa ni Kalou kei na masumasu. E naba dua sara toka ga oya. E naba dua oya me wiliki, vulici ka bulataki, matanataki ka vakadinadinataki na vosa ni Kalou kei na masumasu. Sa rauta me cavu isausau na imatai ni vavakoso mai Jerusalemi ka kauta na lotu vaKarisito ki vuravura ka yacovi keda mai e Viti ena kena gauna eda tiko kina ena siga edaidai. Au raica vakatotoka ena cabe ni lotu i Viti. Na 1842, matai ni vavakoso lotu a duri mai, e duri e Viti. Ki na 1848, duri mai Viwa. Yaco mai o John Uniti, John Hunt, ena 1838, ratou sa mani veivosaki kei na qase ni lotu, ratou sa liu mai. E kua ni dabe mai Somosomo, me dabe ga i Viwa. Letoviwa, e sema kei na ilakolako sa tevu lakovi edaidai, sema vakavoleka sara. Voleka vua na turaga na Tui Kaba, na Vunivalu, Roko Tui Dreketi, ka sa lomavata kina me sa dabe mai Viwa. Dabe mai Viwa qai tekivu me vulici kina na vosa ni Kalou. Eda kila na kena itukutuku ena vakadaberi ni itikotiko ni lotu mai Viwa ena yabaki vica oya, 42 ki na 48. Buli kina na vosa vakaitaukei, volai kina na iVola Tabu, vulici na vosa ni Kalou. Oti na 42 sa volai oti na vosa ni Kalou. Era sa wilika na gonevuli ka ra kauta yani ena veiyasai Viti. Eda vakavinavinaka ni matata tu ena itukutuku ni lotu ni a koto tale ga mai Viwa na ivavakoso kei na koronivuli, matai ni koronivuli ena noda vanua. E a dabe mai Viwa ka uto toka ni koronivuli kei na itikotiko ni lotu, na vosa vakaperitania e vola ko John Uniti, na entire sanctification. Na bula e vakasavasavataki taucoko sara mai vei Karisito, entire. Taucoko, sega ni dua na ka e vo. E talevu na noda era lako mai na veiyasai Viti, na koronivuli, koronivuli lailai toka ga. Lako vata mai kei na itovo makawa ga vakaviti, vakaitaukei. Era sa vakatevu me lotu. Era mai susugi i kea ena yavu ni koronivuli mai Viwa. Matata tu na itukutuku ni lotu e Viti, era cavu isausau i kea o ira na gonevuli, ka ra muri iratou na daukaulotu ena kena tubu na lotu. Lotu o Ratu Cakobau, lotu o Ratu Dreketi, lotu o Ratu Tui Cakau kei na veituraga bale kei Viti. E dua na vakaraitaki vinaka ni gonevuli se na vuli mai Bau, e dua na lokiloki, dua na leprosy, dua na leper boy. Era sa lako kece na gonevuli, sa qai sega ni vakatara o John Hunt me lako na gone qo. Baleta ni tauvimate bibi tu qai vukavuka. A qai via lotu o Tui Nadroga. A qai biuta mai Nadroga, voce vakadua sara i Viwa. Ni sa yaco i Viwa, sa lai kerei Uniti, sa qai tukuna o John Uniti, na sega ni rawa ni solia na gone qo, baleta matai ni tauvi vukavuka, kena ikarua qai tauvimate tu. A vakamamasu na Tui Nadroga ena siga oya. Sa raica o John Uniti ni sa ka levu na nona kerekere. Sa qai vakatara me sa gole na cauravou qo. Cauravou vukavuka, tauvimate, qai biu ga mai Viwa. Sa tevu talanoataka vei Lua na Tui Nadroga na veika talei e raica mai Viwa ena kena buli na vosa ni Kalou, vulici na vosa ni Kalou, volai na vosa ni Kalou. Sa tevu kau ena veiyasai Viti. A ka talei vua na Tui Nadroga o Lua na nona raica na cakacaka levu. E dua na vukavuka, tautauvimate. Ka yaco ena baravi mai na vola ya sa lai cavuka kina. Ni bera ni yaco yani Cuvu na koro turaga mai Nadroga. Cavuka kina nona icegu na cauravou oqo. Sa mani bulu koto mai na voka, mai na vola ena siga edaidai. Ia sa lotu o Tui Nadroga o Lua. Qai lako yani o Doctor Leith ena dua na gauna na railotu. Sa raica ni ra sa lotu mai Nadroga. Sa dara voli na isulu nei Lua, na sulu nei koya na vukavuka na Tui Nadroga. Sa vakadeitaka vua ni sa ciqoma na Tui Nadroga na lotu vaKarisito, ka sa lotu kina na nona vanua. E dua na kena vakaraitaki. Ia era sa lako na nona gonevuli, era sa kauta na lotu ni veiyasai Viti. Sa yaco me lotu na noda vanua. Gadreva tiko na qase levu meda raica lesu tale na cavuisausau ni lotu ena veiyabaki sa oti ka da vakalesuya mai ena gauna eda tiko kina edaidai, me laveti tale kina na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena kena ivakatagedegede e raica ena gadreva tiko na veiliutaki ena siga edaidai. Ia sa matata vei keda na naba dua, me wiliki, me vulici, me bulataki, matanataki, vakadinadinataki na vosa ni Kalou. Ya ga na naba dua. Dau kaya sala baba na engine room, nomu engine room. Engine room ni Centenary, engine room ni tabacakacaka o Suva, engine room ni wasewase o Suva, engine room ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Nomu engine room ga na vosa ni Kalou kei na bula ni masumasu. Ke qai sega ya, sa na mate ga na Lotu Wesele ena gauna vou. Tu kina na itavi levu me qarava ena vuku ni vanua oqo. Kemuni na ivavakoso lewe ni lotu, ena bula na Lotu Wesele, ena cavuisausau na drua ni lotu, ena qaqa na lotu, na tabacakacaka o Suva, na wasewase o Suva. Tudei na noda bula vakayalo ki na noda toso ki liu, ni wiliki, vulici, bulataki, matanataki, vakadinadinataki na vosa ni Kalou kei na masumasu. Au nuitaka ni na voqa yawa tiko yani vei kemuni ni vakarorogo tiko mai e Viti kei Rotuma, na taudaku ni noda vanua. Ena tubu tale na lotu e Viti na mudu au sa sereka tiko ena siga edaidai. Au raica tiko e dua na tukutuku ni valenivolavola na macawa sa oti, ka vakadeitaka tiko na contractor ni vale levu oqo ni na oti ga ena kena gauna. Kei na caka levu sa vakayacori tiko, matata tu na veika vakailavo kei na veika kece sara. Na vale levu a koto oqo, na John Hunter Centre, eda na siro mai, eda cabe yani, eda raica, eda lagita, e raica na ivavakoso ni lotu. Au vakabibitaka tu edaidai ni na dusia matata ki na lotu e Viti na bula torocake ena gauna oqo, ena gauna vou eda tiko kina edaidai. E rawa ga vakavinaka ni vakaitavi kina na lotu ena kena wiliki, vulici, bulataki, matanataki, ka vakadinadinataki na vosa ni Kalou kei na bula ni masumasu. A ra sa qarava matua na nodra ivakavuvuli na iapositolo kei na masumasu. Au nuitaka ni na vakalougatataka tu na Kalou na voqa ni nona vosa eda rogoca tiko ena siga edaidai. Na kena ikarua, a ra sa gumatua na lako ena valenisoro ena veisiga. Vakasama vakaivolatabu, e cecere duadua na valenisoro, na vale ni Kalou. Baleta ni tiko kina na Kalou. Sega ni o koya wale ga ya. E tu kina na Kalou kei na nona veivakalougatataki. Sega tale dua na vanua o raica kina e tu ga i valenisoro. Na nomu valenisoro, na nomu loqi tabu, valenisoro ni matavuvale, valenisoro ni vanua ni cakacaka, vanua e tu kina na nomu valenisoro. Ena valenisoro oqo e cecere vei ira na lotu ena gauna ya. Baleta ni tiko kina na Kalou, o koya na kena itaukei, ka tu vata kei na nona veivakalougatataki, ka gadreva me solia vei keda na nona veivakalougatataki. Me solia vei iko, me solia i Viti me tubu kina na veiqaravi ni lotu e Viti edaidai kei na veigauna sa tu ki liu, na nona veivakalougatataki. Kemuni na ivavakoso ni lotu, sa ka bibi noda tiko ena vale ni Kalou ena kena gauna, kena gauna donu. Au sa sereka toka na ibalebale ni vale ni Kalou, ni valenisoro, ena kena gauna donu. Cabe kina nomu valenisoro. E rawa ni vakalougatataki iko na Kalou, duidui na nona veivakalougatataki na Kalou. Me ganita na noda dui bula yadudua, ia dau tiko na nona valenisoro ka waraka. Eda cabe yani ena kena gauna donu. E vakalougatataki keda na noda Kalou. E dua na, e koto tiko na yavu ni vakavulewa na noda responsibility na lewe ni lotu. Responsibility of a Christian. Dua na lewe ni lotu vata kemuni, vata kei au. E vitu na responsibility, sorry. Vitu na responsibility, dua vei ira oqo, vei iratou na lima toka i cake. Sa i koya meda lako ena kena gauna donu, be punctual to the house of God. O lako ena kena gauna donu, kua ni bera. Kena gauna donu sa tiko kina na Kalou, o koya na taukei ni vale, tu na nona vale, tu vata kei na nona veivakalougatataki. Ka waraki keda tu ena veigauna kece ga. Dua na Chief Justice mai karua noqu ilesilesi vakaitalatala na Methodist Church in the Caribbean and the Americas, 1980, 87, e dua na valenilotu ena capital mai Belmopan. E kena tuirara tiko e dua na Chief Justice. Au sa talanoataka oti na Centenary. Chief Justice ni matanitu. Nona itavi o koya na dau waraki ira ivavakoso e mata ni katuba. Wawa i kea ko na Chief Justice levu. Ko ni turaga osooso duadua ni matanitu e wawa mata ni valenilotu. Kidavaki keda, raica na tevu na lotu, ni sa oti na lotu sa qai wilika tale na soli. Sa wilika oti na soli, loma ni macawa sa lako yani na itukutuku ni nomu soli. Ka solia ena dua na macawa ena veigauna. E va tu ya ena veisiga tabu ena veigauna. E liu na Chief Justice. Otioti ni tamata i valenilotu me qai biuta na valenilotu na Chief Justice. Vavo sara ga kevaka sa lako ena ilesilesi vakamatanitu ki vanua tani ena dua na gauna. Ia vanua sa laurai kina kea ena veigauna kece ga. Kemuni na ivavakoso ni lotu, au sureti keda tiko edaidai, o na sega ni vunau balavu. Gumatua na cabe i valenisoro ena kena gauna. Gumatua na cabe ena nomu valenisoro ena kena gauna. Nomu valenisoro sa sinai tu kina na kakana kei na wai ni gunu vakalomalagi. Valenisoro sa sinai tu kina na vakacegu, na reki kei na marau. Valenisoro sa sinai tu kina na veiwekani kei na veilomani. Valenisoro sa sinai tu kina na isulu vou me vakaisosomitaki kina na isulu makawa. Na valenisoro sa sinai tu kina na bula vou me da toso kina ki liu ki na bula sautu kei na gauna vinaka. Da kakua ni vakacauoca ena cabe i valenisoro. Cabe i nomu valenisoro ena veigauna e waraki iko kina na Kalou. Sega ni wawa wale ga na Kalou. E solia vei iko na nomuni veivakalougatataki, me ganita na nomu bula, na vuvale, nodra vuli na gone, me ganiti Viti, me ganiti keda ni da cabe tiko ena noda valenisoro ena veigauna kece ga. Kaya na daunisame, au a reki ni ra kaya vei au, tou mai cabe ena vale i Jiova. O koya mada ga nona vale, valenisoro. Sa qai lesu ga mai, sa sureti tale. Tukuna o koya, au a reki, au reki ni dua e sureti au ena vale ni Kalou. Meda marautaka, meda gadreva ka cibitaka ena veigauna na noda cabeta na noda valenisoro, baleta e tiko kina na Kalou kei na nona veivakalougatataki. Sa wawa tu me vota me baleti iko, baleta na nomu itavi, baleta na nomu veiqaravi ena veigauna kece ga. A ra sa gumatua ena lako ena valenisoro ena veigauna. E katolu saka ni ka au via dusia tiko edaidai. A ra sa guta na bula ena duavata. Ra sa guta na bula ena duavata. Ni ra sa duavata, era sa qai gumatua na veisolisoli, na veiwasei, na veidovi. Matata toka na lesoni na tikina au dusia tiko oqo. Ni ra sa duavata, era sa qai veidovi madrai. Koya e sega nona isulu, koya e sega nona iyau, era veivotai. Koya e sega na kena, e soli, e votai kina. O ira tu vei ira na iyau kei na qele, e volitaki me rawa mai na ilavo, me tara na vale, me ra vavale kina na dravudravua. O ira era sega na nodra vale. Sa kaukauwa na nodra guta na duavata, na tubu na sautu vakayalo ena loma ni lotu, ena loma ni vavakoso ni lotu mai Jerusalemi. Kemuni na ivavakoso ni lotu, sa rawa ga na duavata ena ka kece ga ni liutaki keda kina na Karisito. Sa ka bibi na noda ilakolako vakaivavakoso me liutaki keda kina na Karisito, me qaqa ka tudei na noda bula ni duavata. A levu na ka e vereverea tu na noda vanua ena vuravura bolebole, na lobi ni gauna eda donumaka edaidai, ka kauta mai na bula tatawasewase, na vuravura na bailevu. Sa vakasausataki na noda vanua ena draki dredre oya ena siga edaidai. Au wilika toka na Facebook ena macawa vica sa oti na itukutuku ni bula mai Iran. Talei na lomaqu meu wasea vei kemuni na bolebole ni matanitu levu oqo, na kena veiliutaki kei na kena dredre era sotava na ivavakoso ni lotu. era vesuki na nodra bula ena mataqali veiliutaki ena gauna vou. Era sa tiko edaidai, era sa qai tekivu mera tucake mera yavala. Era vakaraitaka na kena gaunisala dodonu na vanua me gole kina na nodra vanua. Dau vakau itutu oqo ni rauta tiko ni dua na iwase levu era lotu vaKarisito. Era sa lotu vaKarisito, era sa gadreva me veisau na gaunisala ga ena bula ka na kauta mai na galala kei na bula sautu ena nodra vanua sa i koya. Era lotu vei Jisu Karisito, koya na kauta mai na duavata kei na bula sautu. Qai vagolea tu na volavola na turaga oqo, ko vola tu na itutu oqo. E a biuti Iran, na Shah levu mai Iran ena 1979, ena veiliutaki balavu ni vanua e lako mai kina. Era sa vinakata me taurivaki na veiliutaki ka sa cici kina na matanitu ka ra sotava na kena dredre ena siga edaidai. Era sa gadreva ga me veisau, me vaka na lagilagi ni gauna era dau tiko kina i liu. Era veiliutaki na Shah mai Iran. E talei vei au niu raica ni volai tomo oqo na Shah oqo e kau mai na vanua vaPerisia. Ia na Shah na tui Perisia ka kau lesu ka veiwekani sara kei na tui Perisia ko Kaisairusi, ka curuma na yalona na Kalou me solia vua na yalo vinaka kei na yalo loloma, me sereki ira na Isireli mai Papiloni, nodra tu vakabobula, me ra lesu ki na nodra vanua. Era tara cake kina ko Jerusalemi. Vaka e dua na veivakauqeti levu ni Kalou, era nodra gadreva ka taleitaka na gauna talei oya, na gauna ni duavata. Ira mai tu e dua na lesu ni sala bolebole ka dredre, sa kena iwali ga na Kalou kei na kena veiliutaki. Kemuni na ivavakoso ni lotu, na Kalou dau vakauqeti keda meda guta na bula ena duavata. Rawa ga na duavata ni liutaki keda na Karisito, baleta ni o koya ga na vu ni veivakaduavatataki. Masu rogo levu eda dau rogoca sa tabaki ena valenilotu kece sara ena vuravura ena siga edaidai, nona vasu na turaga italatala rogo levu ni Katolika, na Saint Francis of Assisi. Turaga, ni vakayagataki au meu gacagaca ni duavata. Vanua sa tu kina na veicati, na veiqati, na veivala, na veikakasetaki, na veivuvutaki, ni vakayagataki au meu tea kina na duavata kei na veilomani. Na itavi o ni kacivi tiko kina na ivavakoso ni lotu. Eda sega ni lai vakuria ena vuravura veravura sa dredre sa tu e matada. Eda lako kina meda idewadewa ni bula sautu ni nona veivakaduavatataki na Kalou. Lord, make me an instrument of your unity, of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Sa dodonu me noda gagadre na ivavakoso ni lotu, me nomuni gagadre ena tubu kina na lotu vinaka. Ena tubu kina na lotu vakayalo ni lotu Wesele, Viti kei Rotuma. Ena ilakolako eda sa lakova. Sa i koya na nona vosa na Turaga o Jisu, nona vosa na talatala rogo levu eda rogoca tiko ena siga edaidai. Na daunisame e wiliki tiko vei keda na Same 133. Na ka rairai vinaka duadua ena vuravura sa i koya na bula ena duavata. Keitou tu mai na dua na koro Masade, sega ni Masada, Masade. Toka na ulunivanua levu ni, na ulunivanua na Mount Hermon. Ena nodra keba na mataivalu, keitou lai sinisutsu tiko kina vata kei ira. Sa qai matai ni gauna meu raica kina ena mataka keitou sa kidacala kina ni oti na vakatawase. Sa qai lutu na cevata ena vanua taucoko. Sa dua na ka rairai totoka dina. Sega ni veibalebale tiko vei au na nona vosa na daunisame. Raica na kena talei kei na kena lagilagi nodra sa tiko vata na veiwekani. Me yacova na gauna au sa lai vakadinadinataka na nona vosa na daunisame. The most beautiful thing when the people of God live in unity. Na ka rairai vinaka duadua e vuravura. Sega tale ni dua na ka rairai vinaka e sivia, sa i koya me ra bula vata na tamata ni Kalou e vuravura. Dau sa kacivi tiko kina na turaga na marama ena siga edaidai. Eda kacivi tiko kina na ivavakoso lewe ni lotu. Meda sa guta na bula ena duavata, sa kacivi keda tiko kina na noda Kalou. Ka cecere duadua, meda guta na bula ena duavata. Na Turaga o Jisu, ni sa vakarau me biuta na vuravura, na iotioti ni nona vosa mai na kauveilatai ni bera ni tukuna sa oti. A qai kaya na Turaga, nona bibi vua na duavata ni tamata. Kena bibi vei Jisu, na bibi ni noda bula ena duavata. Sa lili tu na kauveilatai, sa qai vosa vei Tamana, Tamaqu, me ra duavata. Me ra duabau me vaka e daru sa duavata. E daru sa duabau. Eda sa kacivi sa tiko kina na ivavakoso lewe ni lotu ena itavi oqori ena siga edaidai. Au sa gadreva meu tinia na noqu itavi ena mataka nikua. Ni vakaoqo na irairai bulabula ni bula vakayalo ni vavakoso mai Jerusalemi. Talei na ka e cakava na Turaga, e vaka e koto na tikina e 47. Na isoqoni ni nona vosa na Turaga e koto na tikina e 47, au wilika vei keda ena mataka nikua. Ka e vaqo na kena irorogo: Ia na Turaga sa qai vakaikuritaka vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu ena veisiga, na tamata era sa vakabulai tiko. A cava na ka talei kea? Na Turaga sa vakaikuritaka na ivavakoso ena veisiga. Veisiga yadua sa soli bula na tamata ena lotu. Veisiga yadua sa kilai na cakacaka ni Turaga era sa vakabulai mai na lotu. E dua na issue levu ni Bose o Viti au vakaraica tiko ena tolu na yabaki sa oti ka yacova mai na yabaki sa oti. Sa i koya na lutu ni wiliwili. Lutu ni wiliwili. Levu tiko na noda lotu e lutu tiko na wiliwili. Kena lesoni sa lako tiko vei keda na siga edaidai. Tou sa dabe na valenivolavola kei na tabacakacaka e Suva. Ena ilawalawa vou sa kacivi kina na lotu Wesele me tubu na lotu kei na gauna vinaka. Eda vuli edaidai mai na ivavakoso mai Jerusalemi. Dou vuli ena ivavakoso mai Jerusalemi. Nomudou classroom ga ya, vavakoso mai Jerusalemi. Vei keda na ivavakoso lewe ni lotu, noda classroom ga ya na vavakoso mai Jerusalemi. Vavakoso e duria, dusia na Turaga, ka vakaduria na Turaga meda vuli kina, da vakanamata kina, da rai kina ena kena tara cake na nona lotu e Viti kei Rotuma ena siga edaidai kei na veigauna. Sa na laveti na lotu na tabacakacaka o Suva, na wasewase o Suva, ni da rai ki Jerusalemi. Sa na laveti cake na lotu, na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ni da vakanamata ki Jerusalemi. E noda idusidusi, noda kabasi, e noda ilakolako ena veigauna kece. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Eda sa cuva sobu ena masu. Ni maroroya na nomuni vosa ko ni sa kacivi keimami kina me keimami rogoca ena siga ni Turaga edaidai. Keimami sa domoilevu tiko ena vuku ni yacamuni. Ni vakalougatataka na lotu Wesele ena kena ivavakoso, o ira na tamata, nomuni tamata era sa dabe. Me keimami sa idewadewa ni kena kau na lotu ena gauna vou oqo me lutu ka tubu na lotu vinaka. Ni keimami vakanamata ki Jerusalemi, me vaka keimami sa rogoca tiko ena nomuni vosa edaidai. Ena yaca i Jisu Karisito neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Tiko saka na turaga na qase levu vakacegu. Tiko na turaga na italatala qase, na iliuliu ni wasewase o Suva. Tiko na itokani vakaitalatala mai vakatikori tiko ena siga nikua, vaka tale ga kina vei iratou na itokani eratou mai kidavaki tiko ena siga edaidai. Taumada da vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni vosa ni Kalou eda sa mai veivakadeitaki tiko kina na turaga na qase levu vakacegu ena siga nikua. Ni tiko na lewe ni tabacakacaka o Suva, ni tiko tale ga na veiwekani ni yaco tiko mai, sema tiko na vuvale vakaitalatala, a mai qaravi tiko na veivakatikori ena siga edaidai. Au via cavuta na vola i Paula vei ira mai Filipai na kena wase e 2, na tikina e 5. Me tiko ena lomamudou na yalo oqo sa tiko tale ga vei Karisito Jisu. Dua na tiki ni Vola Tabu e dau tara tu vakalevu na noqu bula, e road map tiko ni noqu veiqaravi, e guide-taki au tiko na veigauna kece, sa i koya na mataqali ivakarau ni yalo ni veiqaravi e tiko vua na Turaga o Jisu Karisito. Kevaka ni na qai lai vakawilika na Filipai 2:5 lako sobu me yacova sara na tikina e 11. Bula ni nona vakadravudravua koya, dau veiqaravi, vakatautauvata koya kei na tamata, nona vakamalumalumutaki koya, talairawarawa me yaco sara na mate ena kauveilatai. Au via cavuta na vakavinavinaka ena vukudratou na itokani ena siga levu nikua. Ra li tiko na turaga na qase levu ni rawa ni soli na veivakadonui, na veivagalalataki ena kena mai qaravi na cakacaka bibi ena siga edaidai. Ena noqu vale vei Kubuna vei ira gone na turaga na vuli vale Tui Kaba, kila ni ratou turaga mataqali, marama mataqali keitou vakatikori tiko ena siga nikua. Sa ka levu na marau, na vakavinavinaka ni rawa ni vaqo na irairai ni siga nikua. E vakaraitaka na kena tokoni tiko na itavi koya veikacivi ka veidigitaki, ka vakanuinui vinaka tu kina na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Mai qaravi nikua na cakacaka bibi ni veivakatikori. Vinaka vakalevu na veinanumi, vinaka vakalevu na veikauwaitaki, vinaka vakalevu na kena mai vakadeitaki tiko na veiqaravi ena siga nikua. Sa ka levu tiko na marau, na vakavinavinaka vei iratou na noqu itokani, na vuvale vakaitalatala, kei ira na veiwekani era cabe tiko mai na siga edaidai ena kena mai qaravi rawa. Sa tu na vakanuinui ni da na veitauriliga me vaka na ivunau eda sa rogoca tiko ena siga nikua. Sa i koya na bula ga ni noda veilomani, noda veivota, noda vulica, noda kila na vosa ni Kalou, noda dau gumatua meda cabe mai na vale ni Kalou. Na veidovi, na veivotai, noda soqoni. Sa tu na vakanuinui ni da na veitokoni ena masu, da veitokoni tiko ena noda veivakayaloqaqataki ena kena mai qaravi tiko na itavi e veikacivi kina na Kalou vakataki koya, ka kena waqawaqa tiko na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni tiko saka na turaga na qase levu vakacegu, ni tiko na turaga na iliuliu ni wasewase o Suva, ni tiko na lewe ni tabacakacaka o Suva, tiko tale ga na matasere rogorogo vinaka e vakatarataki keda tiko ena siga levu edaidai, kei kemuni na veiwekani ni mai tiko ena lotu bibi oqo ena siga nikua. Au tu cake meu gusudratou tiko na itokani ena dua na vosa ni vakavinavinaka cecekia. Vinaka vakalevu na veitokoni, vinaka vakalevu na veivakadeitaki ena siga levu edaidai. Sa vaka saka tiko na kena levu. Sa kerei meda sa tu cake me sa vakacava na noda lotu ena sere 343. Ni vakarokorokotaki na Kalou. Vosa vinakataki na yacamuni. Na yaca sa uasivi ena veiyaca kece ga. Keimami sa marau. Keimami na dau vakavinavinaka tiko ga ni keimami nanumi tiko mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni veivakayagataki na nomuni lotu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiliutaki, veivakabauti. Sa vakaoqa vei keimami na nomuni vosa me keimami dau gumatua ena bula ni vakasoqoni vata na veivakatataki cake. Kauta mai na kaukauwa, na qaqa ni neimami lakolako ki liu. Keimami sa vakarokoroko tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga na qase levu vakacegu, turaga na iliuliu ni wasewase. Vinaka na veivakadeitaki vakatama ena siga levu nikua. Keitou vakavinavinaka na nomuni tamata kei ira na itokani keimami sa kidavaki tiko ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni kauwai, kena nanumi na bula ni veiqaravi. Keimami sa kena suai, keimami sa kena liga ni veiqaravi. Keimami sa vakatokai me keimami kena yasa, o ni sa mai vodo na Karisito. E lagilagi na nomuni lotu. E lagilagi na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami kalougata ni keimami lewena me yacova na siga edaidai. Ni maroroya na Kalou na Lotu Wesele. Ni maroroya na kena veiqaravi. Ni maroroya na wasewase 59. Ni maroroya na Kalou na wasewase o Suva, na tabacakacaka o Suva. Ni maroroi keimami ena nomuni loloma. Ni keimami sa rogoca na nomuni vosa me keimami lako yani ka laki cakava. Ni sa tu kina na neimami bula kei na neimami kalougata ena neimami veiqaravi. Ni vakasukai keimami ena nomuni loloma ena siga levu oqo. Keimami cabe mai, sega wale ga na lotu bibi oqo, keimami sa cabe mai baleta ni keimami via rogoci kemuni. Ni sa vosa oti vei keimami, keimami sa kerea na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ni tugana na nomuni vosa ena dui lomai keimami. Sa vakalougatataki keda vata ko Jiova me yalololoma vei keda. Me sa vakanabata vei keda ko Jiova ka solia vei keda na nona vakacegu. Na vakacegu ni Kalou sa uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Na vakacegu i Jisu Karisito na Luvemuni. Na veituberi, na veimaroroi kei na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me sa neimami edaidai, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Cavuti na vakavinavinaka. Vakavinavinaka.